Sal kisa sekang norok nugiman khna mukmu TV ni mampliwo 46 surma mendi chora amchaini khoroksa umor chakra Roshi Kumar Debormano thongrok laijak basawi manya chanani mairum krei abo hairokno nugui tongui manya ngei mukmu TV channel ni koktuma thumnai MLA Montri CM EM MDC tei neta hunjaknai rok dofani bagai samung tangnai rok o mamplino nugui phano chuda chubalai no hwnei khlaijamani tini obo hai mampli rokno nugui lukuni khasukcha jati dofani samung tangnai MDC Drendro Deborma o tiprasa khorokcha thongorok laijak Roshi Kumar Debormano je bini yakchuk sak thangai chuba kha norok khabele lukuni kunju mokol norok bisingkin chung kaham hanya doto kisu nugo silayu kaham khobor hamia khobor bebagno norok bisingkin chung manu norok no beleke hambai norok joto jaga no omtike kabar sai chung mani bagi tai hamai mariwo tini bubagrano chung bubagrani bisingki tini chung o jagao khai chung tinti prasa hamjak lainani chuba lainani omhe option mangkha jeta agin dino chung omtuk dofa bai dofa mane gosti bai gosti jaiti bai jaiti suras chung thanglaya phaile ong tongmani tini buagrani bisingti chung tini osugora khaika tini chung mendi amchai mia horo kaisa YouTube ni bisingti ang nukha tai honorable minister borong rang dabisho ke ano link share khlaika ar pore ang nukha nokmani kole naikabo belai khairok mani singsa o mendi edici village ni andaro jomjung tarkana Roshi Kumar Deborma belai chakra sori hamia prai 10 din rok mai masa yang ui tongkha je abono nugui tongoi mandia tini o jago khaika bono nainani bagoi bini bagoi chamung rok kisa je yaksutui ri rok chung rok je yaksutui yaparna bagoi khaika tai paran borok tini surma bidan sabani tinti pramothani vice president tongo parane okraro nukurok tongo borok chubaka ano laman kimi lamdago manirok tumsmaika abono pok sana musungu onek borok comment khaise mano abona ang sigang baran sana musungu je surma bidan sabha ani nirbachito kendro simia onek borok saimano o bini area ya jagabo botam bagi thang onek kisu saimano কিন্তু chini bubagrani je porichalona khai mane abono tunok purungo nini ani area hene kuri jekhano yaksu thangka o jorao nung o jekhano sugya jagao thangna abo chini kortoi bohine ang kini khaijaman asukno hambai